Kotahi te rā, engari e hia kē nei ngā whakapāhā kua puta i te māngai tōrangapū o te raki i a Hone Harawira mō āna kōrero kaikiri i tērā wiki. Kei te whakawhiti atu tātou inaianei ki tō mātou mātanga tōrangapū ki a Tina Wickliffe kei te marae o Waipapa i Tāmaki Makaurau nei. Tina. Āe, e tū mokemoke ana te whare i tēnei wā, otirā i te hāora kua hipa nei. I huihui mai mātou ngā kairīpoata me ngā kaitautoko i a Hone Harawira i runga anō i te karanga whakapāha. Kua raru a Harawira i āna kupu whakaparahako i te Pākehā, nō reira ko te kaupapa i tēnei rā, he muru i ngā hē. E tika ana kia whakapāha atu ahau ki a rātou mō ngā raruraru kua tae mai ki runga i a mātou o te Pāti Māori nā te kino o ōku kōrero. E tika ana tērā. Ā te, ā te Taite nei, ka noho tahi mātou kia kōrero tahi, kia tae atu ki te whakaaro me pēhea rā te haere ā ngā rā kei te haere mai. Ko hau he tangata mai rānō e whai i te tino rangatiratanga, e tautoko kaha ana i ngā kaupapa o te ao Māori. Ko ahau tērā, mai nohinohi ana mō ake tonu atu. Mēnā e whakaarohia ana ko te kaikiri tērā, kei a rātou tērā whakaaro. Ko ngā tangata katoa o Te Taitokerau, e rua ngā kōrero. Ā, e ōku kaumātua kuia, e hē ana ngā kupu, engari e tautoko kaha tonu ana, aroha tonu ana rātou ki ahau. Kāti ko tētahi o ngā tikanga i te rā nei he whakangāwari i ngā taumahatanga kua utaina ki runga i te rōpū tōrangapū Māori. Otirā, e ai ki te pūrongo a Irena Smith, he kapua pōuri anō kua tau iho. I tīmata i runga i te rangimārie. And I know that my words have caused considerable damage and unnecessary harm to our relationships with other people and with other parties. E tuohu ana a Hone Harawira ki te iwi Pākehā, otirā tona pāti Māori, mō te hē o ana tao kupu. Ko pono marika, hara i te mea he kōrero noa iho. I te mea mōhio ana au, i taku kitenga ki a tauiwi, tō rātou mataku, tō rātou riri, Heoi hei tāna ehara ia i te tangata kaikiri. Whakapāha atu au ki a rātou mō taua mātaku. Ko hau, ko Hone Harawira, he tangata e whai i te tino rangatiratanga. Engari kua waimehatia āna kupu rīpenetā i āna kupu whakaiti i te tumuaki o Reipa a Phil Goff. Actually I'm about to hammer Labour again over Phil Goff telling me I should be suspended. You know, from politics. Cheek of the bastard. I think they were silly comments to make. Uh, what we want is an apology, uh, but an apology by itself, of course, doesn't do the trick. Heoi kua kitea, ehara a Hone Harawira i te tangata ngau i tana ārero, pupuri i tana riri. Nā tēnei kua huri anō te aro o ngā karere Pākehā ki te arotake i te kiko o ana kōrero. E mōhio ana au nā ngā kupu rā ngā ngā mahi a tauiwi kia whakapāho atu I te kino o aua kupu, ā, ka mātaku pai a tauiwi ki au. Ā, tangi ana taku ngākau ki tērā. Ki ngā tiriti, he rerekē ngā whakaaro o tēnā, o tēnā. If he had a word a little better, it would have been all right, would have been good. A little apology, not a big one. Hone will always be Hone, you know, he's, he's a old time activist. Heoi hei te taite e tū mai nei ki Te Tai Tokerau, Ka kitea he aha pū te whakautu a tōna iwi me ngā kaiārahi o te Pāti Māori. Irina Smith, Te Karere. Nō reira, Tina, he pono rānei ēnei whakapāhātanga a Hone Harawira? Ki ōku nei whakaaro, āe, engari ehara ahau i te Pākehā. Ko tētahi tirohanga, e rua ngā arero o Hone Harawira, ko tētahi e mea ana ki te Pākehā aroha mai mō taku hē, ko tētahi atu kei te whakaparahako i te Pākehā a Phil Goff. Ā, nō reira, ki te tirohanga o te iwi ki waho rā, ka rongo i ērā momo kōrero, ka whakaaro ake, kāre he kiko, he take o tana whakapāha, otirā mō āna kaitautoko, otirā te ao Māori, e mārama ana tātou ki te ia wairua o āna kōrero. Scotty? Ka rawe Tina, tēnā rā koe. E te iwi kia mōhio mai rā koutou, ā kōkō tonu ake nei, ka kōrero matawā tonu māua ko Hone Harawira, te māngai tōrangapū o Te Tai Tokerau.